Buonasera, buonasera signore e signori. Buonasera, buonasera, buonasera. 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 Buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera, buonasera. and there is no decision taken yet but we think that this is a perfect match for the Lamborghini brand always different, always Lamborghini grazie e buonasera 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 Grazie a tutti.